Halleluiah. Na vekpi un ah Shalom, hong Shalom masa ing ei. Thu tomno khat i gen nuam hi. Johan masa a lian 5 a neu 3 ah, bang hang hiam na cih uh leh Yahweh itna pen ama thupiakte zuihna ahi hi. Ama thupiak zuihna in zong a haksa lua ahi kei hi. Yahweh thupiak zuihna in haksa lo hi. Tua ahih manin ah hih thukham 50na pan 10na ciang pen, ahih leh mihingte i mihingpihte tungah itna i neih zia ding hi a, a haksa lua hi lo hi. Mi thah dingte pen haksa zaw a, mi na guk saksak dingte haksa zaw a, i nu i pa sam siatsiat ding, thum mang lo ding cihte haksa zaw a, mi na guksak lo a, mi zong that se lo a, hoih taka om hithiatna, i nu i pate thute mangin ah, hoih taka om hithiatnate pen nuam zaw pek hi. 5na pan 10na na nen suk in. Tua pen i mihingpihte tungah itna i neih zia ding hi a, hih ciang pen milim biaten zong eite sangin a zui zo zaw lai uh hi. Tua ahih manin hih ciang zuihna tawh cing zo lo a, milim biate sangah i tungnung zawk nangin ah 1na pan 4na zong i zuih toh ding ahi hi. Yahweh bek biak ding, ama min siangthote lo a, a Sabbath nite a tawlnga ahi ding pen a thupi hi. Lai Siangtho mun khat en lai leng. Johan masa a lian 2 a neu 3 pan 4 ah, eite in amah bangci theihtel ding hi hiam cih leh, ama thupiakte i zuih leh amah a thei i hi ding hi. Amah ka thei hi ci napi, ama thupiakte a zui lo mi pen thuzuau gen hi a, ama sungah thuman thutak a om kei hi. Ama thupiakte i zuih leh amah a thei i hi bek ding hi. Tua ahih manin amah thei ing ci-a ama thupiakte i zuih kei leh a thuzuau gen, thuman thutak sungah om lo ci hi. Mittaw le mittaw lam kihilh a, a nia ken a kia tawh kibang ding hi. Tua ahih manin ah Yahweh itna le i mihingpihte tungah itna pen bel hih thukham, na pilna khempeuh, na nuntakna khempeuh, na hatna khempeuh tawh Yahweh Elohim it in. Na pum, a nihna thukham in na pumpi na it bang na lawmte it in ci hi. Hih pen a masa le a lian pen thukham hi a, Yahweh itna hi. A nihna thukham pen na pumpi na it bang lawmte it in, i mihingpihte tungah itna neih ding hi. A hihte in, hihte zuihna in a haksa lua hi lo hi, ci hi. Tua ahih manin ah ama thupiak zui lo, i zuihna pen amah theihtelna, amah itna na ci mawk hi. Tua ahih manin ah i mitte keuhsak ni in ah, i lungsimte vaksak ni in ah, hun nunung ahih mah bangin ah ama lamah kipia in ah, ki-ap in ah thu ngen in om ni, cih tua tuni in ah kong zawn nuam hi. A tomno khatin tua i gen ding hi. Tua ahih manin ah amah ka thei ci napi a thupiakte zui lo mi pen thuzuau gen hi a, ama sungah thuman thutak om kei hi, ci hi. Tua ahih manin ah hoihtakin ah ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Biakpa Yahweh in ah ama thute a zui dingin ah hong siam henla, lungsim kongkhakte honsak ngiat ta hen cih i gen nuam hi. Hih Lai Siangtho thu pen hoihtaka i zuih ding thupi hi. Torah bu kici in ah Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vang, Thuhilhkikna, hih teng pen thukham bu kici hi. Sang naupangte pen bel a bata kima lai a on kei a le pen lai kia hi mawk hi. Bata khat kia le, bata li bek ong le zong lai ong kici thei loin, hih khat hangin ah a vekin a kia mah suak hi. Khat a khialte a veka khial ci ahih manin ah, tua ahih manin ah a masa penpen i biakpa Yahweh tungah itna, a masa le a lian pen thukham pen i palsat loh ding pen i kideihsak mahmah hi. Tua ahih manin ah a Sabbath nite i zui a, Pa min le Tapa min, Yahweh min le Yahshua min tawh taltang ciaptehna ngahte hih ding thupi a, Sabbath ni a tawlnga hih ding thupi a, ama pawi siangthote zat ding thupi a, a khatit biakpiaknate a kipan, a nin an siangte a kipan hoihtaka ama thukham le ngeina kipte a len a zui mite hi ding thupi hi. Biakna khat peuhpeuh in zuih ding ngeina nei a, tua mah bangin ah hih Lai Siangtho pen Yahweh kammal ahi a, hih sungah ngeinate mah i zuih ding a thupi hi. I vekpi in ah nuntak tawntungna tungkhawm nuam hi hang. Tua ahih manin ka mihingpihte kong it hi, kong ngai hi. Tawntung nuntakna sungah i tunkhawm theih nadingin i kizol phapha, i kigen phapha hi. Yahshua Messiah, Yahweh in ah leitung mite hong ensuk leh, aw, hihte in ka thu zui a, hihte in kei hong nial a, ci aman hong mu tawntung hi. Tua ahih manin ah Yahshua Messiah na kiangah hong hawh hi zenzen leh bang hong gen tam? In, nang thu hong dong leh nang na koici phi diam? Ngaihsut huai mahmah hi. In, ei ut bangin ah kalsuan theih hi lo a, Lai Siangtho len mah napi hangin ah, hih Lai Siangtho tawi mah sim mah napi hangin ah, ei deih teng la in ah, ei deih loh teng phone bangin ah delete ziauhziauh theih cih mawk hi lo a, hih Lai Siangtho pen Lai Siangtho bangmah in ah kalsuanpih ding thupi hi. Na behlap kei ding uh a zong na paikhia kei ding uh hi ci ahih manin ah, hih pen a thupi mahmah nuntak tawntungna hong tunpih ding hi. I biakpa Yahweh kammalte hoihtakin ah len kit ni ci-in ah a kigen phapha hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah.